Bore da, croeso cynnes i'r oedfa bore yma, croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael y cwmni chi gyda ni ar fore Sul fel hyn i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Croeso arbennig i Emyr, sy'n fawr chi'n cofio, Emyr. Newydd yn ôl o gyfnod sabbatical, mae'n hyfryd cael ti'n ôl gyda ni Emyr yn edrych mlaen i glywed sydd Duw i ddweithio ni trwy fel ti bore yma. Peidiwch brysio bant yn y diwedd, mae'n gyfle ni gael paned gyda'n gilydd yn y cefen fan hyn. Ac oherwydd bod yna rhyw oil yn digwydd ym Mhontypridd yn ystod yr wythnos, dyn ni ddim yn cael cronfweddi yr wythnos hon. Ond wnawn ni gofio mewn gweddi am gwydion a'r tîm sydd yn yr Eisteddfod ar y maes, ar y stondin y mudiad ac yn gwneud gwaith efengylu yn ystod yr wythnos. Ni gofio amdano nhw yn ein gweddiau ni. Dyna ni o ran coeddiadau. Dim ond i sôn, os dwi'n mynd Sul nesaf, bydd Emyr yn arwen y bore am eifion yn y prynhawn. A hefyd prynhawn os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen i eto. Wel, dyna'r coeddiadau. Yna ni ddechrau'r oedfa'n iawn trwy droi at Dduw mewn gweithio. Adlwydd Dduw, ni'n diolch ti bod ni'n gallu dod at ein gilydd nawr, ond yn fwy na hynny, i ddod at y ti. Ac yn fwy na hynny, dyn nhw, bod ti, wrth i ni nesau at y ti, bod ti yn dduw sydd, cyn bod ni'n nesau ato ni. Arglwydd ni'n gweddio, bydde ti'n ymbendythio ni bore yma. Bydde ti yn gwneud enw'r arglwydd Iesu Grist yn fawr yn ein plith ni y bore yma. Go dduw, ni'n gweddio, bydde dy air di. Byddai'r hyn yn ni ganu, wrth ni gyd weddio, wrth ni wrando ar dair di'n cael ei ddarllen, ni'n gweddio byddai'r cyfan oll arglwydd yn mawrygu enw Crist, a byddai fe'n gweithio yn ein meddyliau ni, yn ein hemosiynau ni, ac yn ein ewyllus ni. Fel bod ni yn gwneud y gweithredoedd da, ti wedi paratoi ar ein cyfer ni o'r wythnos hon. Ni'n gweddio dy fendith di, a'r gwydion ac ar dîm yr Eisteddfod heddi a yn ystod yr wythnos. A'n gweddio byddai'r had sy'n cael ei hau o'r wythnos hon yn dwy'n ffrwyth a byddai hynny gyd clod a mawl i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rod. Mae'n neis i fod yn ôl. O'n i'n jocan 3 mis yn ôl bod fi'n gobeithio byddwch chi eisiau fi ddod yn ôl ar ddiwedd y cyfnod sabothol. Ond rhaid cyfadda, oedd yna chydig o ryddhad pan nes i gyrraedd adre ar ôl ein gwyliau ni ac oedd dim P45 yn aros amdanau. Ond o ddifri, diolch i chi, diolch eto i'r eglwys am ryddhau, am y cyfnod yna, diolch am eich caredigrwydd chi yn ystod yr amser a fi'n dal i weddio. Bydd yr misoedd diwetha, lle i chi wedi cael gweinidogaeth llawer o bregethwyr gwahanol yn naill o'n plith ni neu'n ymweld, a yr amser i fi wedi cael, ni'n gweddio bydd e'n gwneud lles i ni, a bydd yna ffrwyth ysbrydol i weld nawr yn ein plith ni. Nawr, o'n i yn trial penderfynu beth o'n i'n mynd i wneud nawr am yr wythnosau nesaf. Mae gymaint o fynd a dod yn ystod mis Awst, pobl falle ar ei gwyliau neu beth bynnag. O'n i ddim eisiau mynd nôl i'r cyfresion i wneud o'r blaen, neu dechrau rhywbeth hir newydd. A felly, fi wedi penderfynu cymryd, gwers gan yr apostol Paul. Chi'n cofio Paul yn dweud wrth y Corinthiaid, dewysais beidio a gwybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist ac yntai wedi ei groeshoelio. Ac ar ôl 3 mis off, na gyd fi eisiau siarad am yr wythnosau nesaf. Iesu Grist ac yntai wedi ei groeshoelio. Felly ni'n mynd i ddechrau bore yma yn meddwl yn eitha cyffredinol, edrych ar y digwyddiad y groes, ac yna heno ac yn yr wythnosau pan i fi yr oedfawn pan fyddai'n pregethu, ni'n mynd i edrych ar agweddau gwahanol o'r groes. Y syniad yw fod yr oedfawn yma i gyd yn sefyll ar ei pen ei hunan. Okay? So os ych chi just yn ymweld bore yma,
bych chi'n gallu deall. Ac os fydd rhywun yn ymweld yn ystod y mis, bydden nhw hefyd yn gallu deall yr hyn sy'n cael ei ddweud. Ond os ych chi eisiau, gobeithio bydd popeth technegol yn gweithio'n iawn, gewch chi ddilyn lan ar YouTube a cael y cwbl fyna. Ni'n mynd i ganu. A mae'r gan gyntaf ni'n mynd i ganu yn rhoi blas o hyn i ni. Rhif 72 yng Nghrymawd 2. Iesu Grist, myfyriaf ar dy aberth di. Ildiais ti bopeth ar groes dros o fi. Lawer tro ryfeddau si ti fachubi. Meddyliau fel hyn ddaw i'n cof. Ac unwaith eto, syllu wnaf ar groes Calfari. Dyna ni eisiau wneud yn ystod o'r wythnosau yma. Syllu ar y groes. Meddwl am y groes. Cael ein atgoffa o groes yr arglwydd Iesu. A sylweddoli dyfnder gras dy gariad i mi. Diolch i ti eto. Rhoddaf i ti mywyd yn llwyr. Nawr ni sefyll i ganu mawl dy'n gilydd. Felly bore yma, ni'n mynd i ddechrau trwy edrych ar ddigwyddiad y groes. A ni'n troi at yr efengil yn ôl Mathew. Felly cofnod Mathew o'r croeshoeliad. Ac yn mynd i ddarllen o adnodau 15 i 56. Felly Mathew 27, dechrau yn adnod 15. Dyma air ein Duw. Ar yr ŵyl, hynny yw gwyl y Pasg, roedd y rhaglaw yn arfer ryddhau i'r dyrfa un carcharor o'i dewis hwy. Ar pryd hwnnw roedd carcharor adnabyddus yn y ddalfa o'r enw Iesu Barabbas. Felly wedi iddynt ymgynnull, gofynnodd Peilat iddynt, pwy a fynnwch i mi ei ryddhau i chwi? Iesu Barabbas, ynteu Iesu a elwyr y Meseia. Oherwydd gwyddau mai o genfigen y traddodasant ef. A throedd Peilat yn eistedd ar y brawdle, anfonodd ei wraig neges ato, yn dweud, paid â chael dim i'w wneud ar dyn cyfiawn yna.
oherwydd cefais lawer o ofid mewn breuddwyd neithiwr o'i achos ef. Ond perswadiodd y prif offeiriaid a'r henuriaid y tyrfaoedd i ofyn am ryddhau Barabas a rhoi Iesu i farwolaeth. Atebodd y rhaglaw gan ofyn iddynt, prin o'r ddau a fynnwch i mi ei ryddhau chwi. Barabas, meddant hwy. Beth yn te o nafa Iesu a elwyr y Meseia, gofynnodd Peilat iddynt. Ateb asant i gyd, croes hoeliau'r ef. Ond pa ddrwg a wnaeth ef, meddai yntau. Gweddasant hoethau, newch beth, croes hoeliau'r ef. Pan welodd Peilat nad oedd dim yn tycio, ond yn hytrach bod cynnwrf yn codi, cymerodd ddŵr, a golchodd ei ddwylo o flaen y dyrfa a dweud, rwy fi yn ddi-eog o waed y dyn hwn, chwi fydd yn gyfrifol. Ac atebodd yr holl bobl, boed ei waed arnom ni ac ar ein plant. Yna rhyddhaodd Peilat iddynt Barabas, a throddododd Iesu ar ôl ei fflangelli i'w groeshoelio. Yna cymerodd milwyr y rhaglaw Iesu i'r praetoriwm a chynnill yr holl fyntau o'i gwmpas. Wedi diosg ei ddillad roesant glogyn ysgarlad amdano. Plethasant goron o ddraen a'i gosod ar ei ben a gwialen yn ei lawdde. Eithant ar ei gliniau o'i flaen a'i watwar henffych well frenin yr Iddewon. Poerasant arno, a chymryd y wialen a'i giro ar ei ben. Ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y clogyn oddi amdano, a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun, a mynd ag ef ymaith i'w groeshoelio. Wrth fynd allan, deithant ar draws dyn o Cyrene o'r enw Seimon, a gorfodi hwnnw i gario ei groes ef. Deithant i le a elwyr Golgotha, hynny yw lle penglog. Ac yno rhoesant iddo i'w yfed win wedi ei gymysgu a bisl, ond ar ôl iddo ei brofi gwrthododd ei yfed. Croeshoeliasant ef, ac yna rhanasant ei ddillad gan fwrw coelbren, ac eisteddasant yno ei wylio. Uwch ei ben gosodwyd y cyhuddiad yn ei erbyn mewn ysgrifen, hwn yw Iesu, brenin yr Iddewon. Yna croeshoeliwyd gydag ef ddau leidr, un ar y dde ac un ar y chwith. Roedd y rai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, yn ysgwyd ei pennau ac yn dweud, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn trydiau, achub dy hun os mab Duw wyt ti, a disgyn oddi ar y groes. Ar un modd roedd y prif offeiriaid hefyd, ynghyd ar ysgrifenyddion a'r henuriaid, yn ei watwar ac yn dweud, fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun, brenin Israel yn wir. Disgynner nawr oddi ar y groes ac fe gredwn yno. Ymddiriedodd yn yw boed i ddew ei waredu nawr, os yw ei fryd arno, oherwydd dwedodd mab Duw y dwyf. O'r un modd, roedd hyd yn oed y lladron a groeshoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. O ganol dydd, daeth tywyllwch dros yr holl wlad hyd drwy o'r gloch y prynhawn. A tua drwy o'r gloch gweiddodd Iesu a llef uchel, Eli, Eli, lema sabachthani. Hynny yw, fy niw, fy niw. Pam yr wyt wedi fy nghadael? O glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll yno. Mae hwn yn galw ar Elias.
Ac ar unwaith fy redodd un ohonynt a chymryd sbwng, a'i lenwi a gwyn sir, a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Ond roedd y lleill yn dweud, gadewch ni weld a ddaw Elias i'w achub. Gweiddodd Iesu drachefn, a llef uchel, a bu farw. A dyma len y deml yn cael ei rhwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Siglwyd y ddeiar, a holltwyd y creigiau. A gorwyd y beddau, a chyfodwyd cyrff, llawer o'r saint oedd wedi huno. Ac ar ôl atgyfodiad Iesu, deithant allan o'i beddau, a mynd i mewn i'r ddinas sanctaidd, ac fe'i gwelwyd gan lawer. Ond pan welodd y cynwriad, a rhai oedd gydag ef yn gwylio Iesu, y daeargryn a'r cwbl oedd yn digwydd, daeth ofn mawr arnynt. A dywed asant yn wir, mab Duw oedd hwn. Roedd yno lawer o ragedd yn edrych o hirbell. Rhai oedd wedi canlyn Iesu o Galilea i weini arno. Yn ei plith yr oedd Mair Magdalen, Mair mam Iago a Joseph, a mam Meibion Zebedeus. Amen. Amen. Na ni weddio, dy gilydd, na ni droi at yr arglwydd. O Dduw ein tad, a thad yn harglwydd Iesu Grist i ni am diolch i ti nawr am y geiriau ni newydd i darllen. Geiriau fydd yn gyfarwydd i lawer ohono ni. Hanes fydd pawb yma siŵr o fod wedi i glywed ar ryw adeg mewn ryw ffordd. Ond arglwydd, i ni'n diolch i ti o'r newydd am y geiriau hyn. Ac arglwydd i ni'n teimlo mewn ffordd bod ni ar dir sanctaidd. Wrth i ni ddod at ti y bore yma, ac wrth i ni glywed am yr hyn roedd yr arglwydd Iesu Grist yn barod i'w ddiodde. A hynny ein mwyn ni. Dad, ni'n diolch i ti am fod e wedi dewis mynd i'r groes. Wedi dewis y dioddefaint, wedi dewis cael ei wawdio, wedi dewis hyd yn oed galw allan arno ti. Fy nyw, pam rwyt wedi fy ngadael. A'r cwbl ein mwyn ni. Dad, ni'n gweddio bore yma. Wrth i ni feddwl am yr hanes yma. Ac arglwydd, ni'n gobeithio yn yr wythnosau nesaf wrth i ni feddwl am agweddau gwahanol o'r groes a'r hyn nath yr arglwydd Iesu ei gyflawni droso ni. Arglwydd, ni'n gweddio bydde di yn siarad â ni os gweli di fod yn dda. A bydd y pethau yma'n dod yn fyw i ni, yn ffres o'r newydd. Dad, i ni'n darllen fan hyn am ddigwyddiad ddigon erchyll, ddigon hyll, ddigon trist. Ni'n clywed fan hyn am boen ac am galar ac dad, i ni'n gweld yr un pethau yn y byd o'n cwmpas ni heddi. Dad, ni'n brawychu wrth allan yr hyn sy'n digwydd yma ym Mhrydain ar hyn o bryd. Ac dad, ni'n meddwl hefyd am rannau o'r byd lle mae yna ryfel a gymaint o gysineb. A dad, ni'n gofyn awr arna ti i fod ar waith. I ddod a heddwch, i ddod a edifeirwch, i ddod a chymod. Dad, ni'n gwybod mae hynny dim ond yn mynd i ddigwydd os yw pobl yn gyntaf yn cael eu cymodi gyda ti. Arglwydd, i ni angen i
bobl ein byd ni, i gael eu calonau nhw wedi newid gen i ti. I ni angen i bobl y byd yma i droi oddi wrth eu pechod, troi oddi wrth eu casineb, troi oddi wrth eu drygioni, a troi ato ti. Dyw cariad, dyw heddwch, dyw maddeuant, dyw trigaredd. O arglwydd gad i hynny ddigwydd os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n meddwl am yr Eisteddfod. Ni'n diolch i ti, arglwydd, fod yna gyfleon yn mynd i fod yr wythnos hon i bobl glywed yr efengyl. A Dad, ni'n gweddio dros ein gwlad ni, dros ein pobl ni. Ac ni'n gweddio wneud i weithio. Ti wedi gweithio yn y gorffennol, arglwydd. A mae'r sefyllfa'n teimlo mor anobeithiol ar hyn o bryd. Ond Dad, rwy ti yn abl i achub. A ni'n gweddio nawr ni'n meddwl am y bobl ifanc fydd yn mynd i maes B, a ni'n meddwl, arglwydd, am yr plant fydd yn cystadlu yn ystod yr wythnos, a falle yn cael ei canmol am ei doniau, ac ni'n meddwl am y bobl hŷn fydd yn mynd i'r Steddfod ac yn gyfforddus a ddim yn gweld unrhyw angen amdano ti, arglwydd, a wneud i symud, a wneud i weithio, a wneud i achub yr wythnos hon os gweli di fod yn dda. A Dad, ni'n meddwl nawr amdano ni yma bore yma. A wneud i ddod yn agos trwy dy ysbryd glân, arglwydd o'r hynna i'r ienga yma, a wneud i siarad a ni os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn nesaf, rhif 362. Teitl sydd wedi cael ei roi i'r emyn yma yw Wrth y Groes. A chi'n gweld mae pob pennill fwy neu lai yn gorffen gyda'r geiriau wrth y groes, yn sôn am y gwahaniaeth mae'r groes yn ei wneud. Yr pennill cyntaf yn sôn am cuddio'r nen gan niwloedd di pechodau blin fo oes. Hynny yw'r syniad yna bod ein pechod ni'n gwahanu ni oddi wrth Dduw. Na, mae'n olau wrth y groes, mae'n oleuni yn dod i fewn. Yr ail bennill yn sôn am rio môr cydwybod flin, pan mae'n cydwybod ni fel storm yno ni, mae'n dawel wrth y groes. Yr trydydd pennill yn sôn am os y'n ni'n yn dlawd, yn llwm, os yna bethau i ni falle ei angen mewn bywyd. Wel, mae yna llawnder wrth y groes. Pennill 4 yn sôn am fy enais trist a'r drengi sydd, hynny yw falle bod yn rai bore yma chi'n torri'ch calon dros rhywbeth. Mae yna dristwch yno, ond mae yna fywyd wrth y groes. Ac pan dwyllo'r hael, pan losgo'r byd, pan ddarffor olaf oes, hynny yw pan mae'r byd yma, phopeth yn diflannu. Fe gan y saint mewn noddfa glid. Mae yna ganu tragwyddol yn mynd i fod i'r gŵr fi ar y groes. Nw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Nawr blant, fi ddim di paratoi stori ar wahân i chi, achos fi'n meddwl bydd chi yn gallu gwrando ar y bregaeth i gyd bore yma, gobeithio, a deall y rhan fwyaf ohono fe. Ond, fi'n mynd i ddechrau, gobeithio mae'n y slides yn mynd i ddod lan, i ddechrau, fi eisiau ni feddwl am symbolau. Os rwy'n yn gwybod beth yw symbol, fi'n credu wnaethon chi feddwl am hwn rai wythnosau nôl, so falle bydd rai yn cofio. Beth yw symbol? Unrhyw yn gwybod? O, neb eisiau ateb ta beth. Symbol yw rhywbeth, so llun neu arwydd neu rhywbeth arall sydd yn golygu rhywbeth gwahanol. Rhywbeth mwy na just y llun. So mae yna symbol ddod lan ar y sleid nesaf. Fi'n siŵr bod lot o'n ni wedi gweld y symbol yma lot yn ddiweddar. Beth yw'r symbol yma? Pwy sy'n gwybod? Symbol yr Olympics, y gemau Olympaidd. Cylchoedd ydyn nhw, cylchoedd o liwiau gwahanol, ond pan chi'n gweld y cylchoedd, chi'n meddwl am yr Olympics. Chi'n meddwl am nofio, a BMX, a kayaco, a beth bynnag i chi'n mwynhau gwylio, trampolines, beth yw'r symbol nesaf sydd yn? O, mae'n ni'n bach yn anoddach. Os unrhyw un o'r plant yn gwybod beth yw'r symbol yma? Wel, chi'n gwybod beth? Dyma symbol yr Eisteddfod sydd ymlaen wythnos yma. Mae'n wahanol. Dyma'n anhebyg i Mr Urdd. Ddim cweith gymaint o hwyl am Mr Urdd ydy ar ei goch gwyn a gwyrdd. Dyma symbol y Steddfod, y Steddfod Genedlaethol. A felly pan chi'n gweld y symbol yma, mewn ffordd, just 3 llinell yw ond dylsyn meddwl ni fynd at canu a barddoniaeth a dawnsio disgo a beth bynnag arall chi'n mwynhau yn y Steddfod. Nawr te, mae yna fwy o symbolau. Fi'n edrych o gwmpas, fi'n gallu gweld, mae yna symbol tic lan fyna. Beth yw tic? Be mae tic yn golygu? Pam ydy ti tic arno ti, Griff? Symbol Nike, Dwi ddim jyst bod Griff wedi bod yn fachgen da, mae'n gwisgo tic, mae'n symbol o cwmni Nike, a mae yna symbolau eraill yn gwmpas. Beth yw symbol Cristnogaeth? Beth yw symbol Cristnogaeth? Wel, dyma fe. Ni gyd yn gwybod, gobeithio, mae dyma yw y symbol mwyaf ni'n defnyddio fel Cristnogion. A be fi eisiau ni feddwl am bore yma, a gobeithio heno a wythnos nesaf ac yn yr wythnosau sy'n dod, yw pam. Chi erioed wedi meddwl am hynny? Pam. Mae bach yn od, nag yw e? Pam y groes? Pam fod y groes mor bwysig? Pam fod y ffordd nath Iesu farw mor bwysig? Beth yn union mae hwn yn golygu? A beth yn union mae Iesu wedi wneud trwy farw ar y groes? Nawr, bore yma, o'n i'n esbonio'n gynharach, ni'n mynd i feddwl yn gyffredinol. Mae'n rai pethau byddai'n cymryd yn ganiataol dros yr wythnosau nesaf yma. Byddai'n cymryd yn ganiataol fod Iesu wedi byw bywyd perffaith. Ni ddim yn mynd i feddwl lot am ei fywyd e. A fi'n mynd i gymryd yn ganiataol hefyd yr atgyfodiad. Achos pan ni'n sôn am y groes, ni yn meddwl am y bywyd nath e fyw a'r ffaith fod e wedi atgyfodi. A bydd na overlaps o'r pethau ni'n gweld. Reit, sleid nesaf, please, y'alls. So, blant, jyst i chi falle trial gwrando, trial canolbwyntio, ni'n mynd i feddwl am y groes fel digwyddiad, fel event, a fi eisiau ni weld 4 peth. A mae just yn cyd-ddigwyddiad bod nhw'n sillafu head, Peidiwch sef rhyw ystyr dyfnach i hynny, 4 peth. Peth cyntaf fi eisiau ni weld yw hyn. Oedd y groes yn ddigwyddiad hanesyddol. Hanesyddol. Mae Duw yn garedig iawn wedi siarad gyda ni.
Dyna yw'r Beibl. Dyna pam bob wythnos ni'n dod a ni'n darllen y Beibl a mae rhywun yn trial esbonio be mae'r Beibl yn dweud, achos dyma gair Duw. Ac yn y Beibl mae dyn ni 4 llyfr sydd yn cofnodi hanes Iesu Grist. Fel arfer ni'n galw nhw yr Efengylau. Mae ydych chi Efengyl Marc, Efengyl Luc, Efengyl Ioan, a bore yma, un wnaethon ni ddarllen ohono fe, Efengyl Mathew. A mae Duw mor garedig nag yw e. Gallai fe jyst i roi un hanes am fywyd Iesu. Ond mae dyn ni 4. 4 cyfrif o fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu. A chymod be, nid storis tylwyth teg yw'r rhain. Hanes ydyn nhw. Dyn nhw ddim yn nofelau, okay? Fi'n siŵr bydd lot ohono ni dros yr haf, falle bydd ni'n mynd ar ein gwyliau, bydd ni'n eistedd ar lan y môr neu wrth pwll, a bydd ni wedi cael ein summer read. Chymod, rhyw nofel chi wedi bod yn edrych ymlaen yw ddarllen, nid dyna sydd gyda ni fan hyn. Nid ffantasi, nid dychymyg dynol, ond hanes. Y 4 dyn yma oedd naillai yn nabod Iesu a di tystio'r pethau yma, neu wedi mynd ati i ymchwilio yn fanwl a cofnodi beth ddigwyddodd go iawn. Ond chymod be, tasach chi'n mynd ac yn darllen y 4 llyfr yna, fi'n siŵr bydd y rhywbeth yn taro chi'n od. Achos mae rhan fwyaf o'r ffocws yn mynd ar wythnos ola Iesu Grist. Ac yn arbennig ar yr hanes yma, a ni wedi darllen rhan bach ohono fe y bore yma, ei farwolaeth. Mae'r pam. Pam? Wel, oherwydd yn y lle cyntaf, mae'r groes yn ddigwyddiad hanesyddol. Chi erioed wedi clywed rhywun yn wfftio Iesu Grist? Sa'n siŵr os ydy Iesu erioed wedi bodoli. Falle bod chi erioed wedi meddwl hynny? Chi wedi amau hynny? Ydy'r pethau ma'n wir? Wnaethon nhw ddigwydd go iawn? Wel, mae rai yn gofyn y cwestiwn yna, ond y gwir yw, does dim hanesydd difrifol yn cwestiynu hyn. Mae yna fwy o dystiolaeth am Iesu ac am ei farwolaeth ar y groes nag am unrhyw ffigwr hanesyddol arall yn y cyfnod yma. A chi'n gweld hynny'n di chi, meddyliwch nawr am be ni wedi darllen bore yma. Mae yna fanylion yna yn does. Mae yna gymeriadau, mae yna ffeithiau. Na i ddim mynd trwy fe eto, ni'n clywed am bobl go iawn fel Peilat ag Seimon o Cyrene. Ni'n clywed manylion am y ffordd wnaethon nhw gamdrin Iesu a gwisgo fe gyda'r clogyn yna, a'r coron ddraen yna. Ni'n clywed am llefydd penodol. Maen nhw'n mynd â fe i'r Praetoriwm. Maen nhw'n mynd â fe i Golgotha. Pam cynnwys y pethau yma? Wel, achos dyna ddigwyddodd. Na'r peth cyntaf ni angen sylweddoli bore yma. Cyn bod ni gallu mynd dim pellach i ystyried be mae'r groes yn golygu, ni'n gorfod deall nid jyst stori yw e. Nid jyst darlun sydd fod i cynnig gwers moesol i ni ar sut i fyw, ond hanes. Nath e rili ddigwydd. A mae hynny yn gwneud gwahaniaeth. Sa'n gwybod beth chi'n hoffi gwylio ar y teledu. Falle bod rai chi ddim yn hoffi gwylio teledu, ond na fe. Mae rai pobl yma fi'n gwybod yn hoffi Star Wars. Mae rai pobl yma yn hoffi Marvel, y superheroes. Mae rai pobl yn hoffi gwylio Lord of the Rings. A gyda'r pethau yna i gyd, mae yna lot o gwmpa mas di bod yn ddiweddar. Achos mae yna raglenni newydd yn cael ei cynhyrchu. A dyw pawb ddim yn hapus. Sa'n hoffi'r Star Wars series diweddara. Maen nhw wedi colli golwg ar yr hen stori.
Neu sa'n hoffi'r superhero ffilm diweddara achos mae'n newid pethau o gorffennol. Neu sa'n hoffi'r Lord of the Rings series newydd yma achos, dwi just ddim yn iawn rhywsut. Chymod be, ni'n gallu anghytuno ar y pethau yma. Who cares? Really? Chi'n hoffi e, chi ddim yn hoffi e? So what? Dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth. Pam? Chos dyn nhw ddim go iawn, Just stories ydyn nhw. Nath C.S. Lewis, yr awdur enwog, ddweud hyn. Christianity, if false, is of no importance. And if true, of infinite importance. The only thing it cannot be is moderately important. Wel, mae hon yn hanes. Nath o'n ddigwydd. Mae'n wir. A felly mae'n bwysig. Nawr, y perygl, pan ni'n meddwl am hanes, os chi fel fi, o'n i beth yn dda iawn yn hanes yn yr ysgol. O'n i'n methu cofio enwau, methu cofio dyddiadau, methu cofio llefydd. A felly fi'n meddwl am hanes weithiau fel just rhywbeth chydig bach yn boring mewn llyfr. Felly, mae'n rhaid i ni gofio nawr bod ni'n sôn fan hyn am ddigwyddiad erchyll. Dyma'r ail beth. Digwyddiad erchyll. Pan ni'n sôn am y groes, ni'n sôn am rhywbeth ofnadwy. Mae bach yn od, falle bod yna rhywun yma bore yma chi'n gwisgo mwclis efo croes. Mae lot o bobl yn neud fi ddim yn gweud bod yn anghywir. Neu falle bod chi bathodyn, neu falle rhyw le arall i chi efo croes. A mae'n rhywbeth chydig yn od am hynny, yn does? Achos, tas chi'n gweld rhywun efo guillotine ar mwclis, neu electric chair badge, byddwch chi'n gweld hynny'n rhyfedd. Ond wrth gwrs, dyna yw croes. Ffordd o ladd rhywun. A'i lladd nhw yn y ffordd mwyaf erchyll. Oedd y Rufeiniaid yn dda iawn yn gwneud lot o bethau. Un o'r pethau o'n nhw'n arbennig o dda yn gwneud oedd lladd pobl. Fi ddim yn canfod o eferi, ond dyna'r gwir. O'n nhw'n experts. A y groes oedd un o'r pethau mwyaf creulon wnaethon nhw erioed dyfeisio. Marwolaeth ar gyfer caethweisio. The lowest of the low. Bydd lot o'n chi'n gwybod oedd Rufeiniaid ddim yn cael eu croeshoelio. Ac os o'ch chi'n Rufeiniwr parchus, o'ch chi ddim eisiau siarad am y peth. Oedd e ddim yn polite topic of conversation. Ond dyna oedd y groes, chi'n gweld, rhywbeth erchyll. Ni wedi cael blas ond ni o'r broses, ni wedi clywed am Iesu'n cael ei fflangellu, yn cael ei whipio a'i groen yn ddarnau ar ei gefn, a ni wedi clywed amdano fe yn cael ei arwain trwy'r strydoedd, i ddechrau yn gorfod cario'r groes, yn y diwedd mae'r peth yn ormod iddo fe, mae rhywun arall angen helpu. Ni wedi clywed amdano fe'n cael ei giro, a'i boeri arno, a'i watwar. Ni wedi clywed amdano fe'n cael ei roi ar y groes yma, a pobl yn gwneud sport ar ei ben. Oedd yn erchyll. Hongian, methu anadlu, tynnu chi'n anlan ar yr hoelion mwyn treol helpu chi'n anadlu am eiliad, a wedyn suddo nôl. Mae yna lot o bethau erchyll yn digwydd yn y byd ar y foment. Pan ni'n dod at y groes, ni'n dod at un sydd wedi profi erchyllderau'r byd. Ond wrth gwrs i'r Iddewon oedd y groes hyd yn oed yn waith. Nid jyst y boen corfforol sydd dyn ni fan hyn, ond y profiad ysbrydol.
Yn yr Hen Testament, mae'n dweud wrthyn ni fod unrhyw un oedd yn marw ac yn hongian ar groes bod nhw dan farn. Bod nhw'n profi melltith Duw, bod nhw'n cael eu cosbi gan Dduw. A ni wedi gweld ychydig o hynny yn ein darlleniad, yn do? Mae Iesu yn galw allan ar y groes. Mae'n dyfynnu o Salm 22. A mae'r salm yna ydy mae'n gorffen yn fuddugoliaethus. Achos mae Iesu yn mynd i atgyfodi, ond mae'r salm yn dechrau, fy niw, pam rwyt wedi fy ngadael. Oedd y groes yn waith i Iesu na just y boen gorfforol, a'r gwatwar, a'r cywilydd. Ar y groes oedd Iesu'n profi barn Duw. Chymod, y noson cyn hyn, cyn iddo fe gael ei arestio, mae Iesu'n gwybod beth sydd o'i flaen, mae yng ngardd Gethsemane, mae'n gweddio, a mae just y syniad o'r groes yn ddigon i chwysu gwaed. A nawr fan hyn mae'n profi y reality. Dicter, cysineb Duw at bechod yn cael ei roi arno fe. Oedd y groes yn rhywbeth erchyll. Nawr, tysach chi yn dod at y pethau yma am y tro cyntaf, chi wedi clywed fi'n dweud wrth basio fod Iesu di byw bywyd perffaith. Ac os chi'n darllen yr Efengylau, dyna'r casgliad chi'n dod iddo fe. Oedd Iesu yn ddi-bechod, felly pam y marwolaeth hanesyddol erchyll yma? A chi'n iawn i ofyn y cwestiwn, a dyma'r trydydd peth fi eisiau ni weld am y groes, fod e'n rhywbeth anheiddiannol. Digwyddiad anheiddiannol. Hynny yw, doedd Iesu ddim yn ei heiddi. Un o'r pethau sy'n dod drosodd yn hollol eglur ym mywyd Iesu yw bod neb yn gallu ffeindio bai ynddo fe. Falle bod chi wedi cwrdd â rhywun rwydro a chi'n meddwl, maen nhw'n berffaith. Chi wedi teimlo fel yna am rhywun? Maen nhw'n berffaith. Chi'n methu gweld dim bai ynddo nhw. Well, give it time. Chi'n amlwg jyst ddim yn nabod nhw'n ddigon da eto. Ni yn gallu bod yn dda iawn yn cuddio'n beia ni, yn dydyn ni? Ni gyd yn gwybod hynny. Ni'n gallu rhoi masg ymlaen, sioe i bobl i weld. Nid dyna oedd yn wir am Iesu. Oedd e'n berffaith. Oedd ei ddisgyblion nath fyw gyda fe 24/7 am 3 mlynedd. Ond nhw'n methu gweld dim bai ynddo fe. Oedd ei fam a'i frodyr y rai nath i weld yn blentyn ac yn tyfu fod yn ddyn, ond nhw yn fodlon marw dros y syniad yma fod yn ddi-bechod. Nid jyst yn dda, nid jyst yn well na'r cyffredin, nid jyst yn well na'r mwyafrif, perffaith. Eto ni'n gweld hynny yn ein darlleniad ni. Mae Peilat, yr swyddog Rufeinig yma, mae e'n dod i'r un casgliad, mae'n holi Iesu, mae'n clywed y cyhuddiadau yn ei erbyn. Mae'n gallu gweld, dyw'r dyn yma ddim yn heiddi marw. Mae hyd yn oed yn cael ei rybyddio, mae graig Peilat yn cael breuddwyd am Iesu, paid cael dim i'w wneud ar dyn cyfiawn. Hwn, mae hi'n dweud. Dwi'n methu ffeindio unrhyw reswm. Mae'n dweud, yn dydy, pa ddrwg a wnaeth ef. Ac yna yn y diwedd mae'n golchi ei ddwylo. Yn dweud rwy'n ddieuog o waed y dyn hwn. Mae'r Beibl yn dweud mae cyflog, hynny yw tal, pechod yw marwolaeth. Os chi'n pechu, chi'n heiddi marw. A felly, ar ddiwedd y dydd,
Yr hyn i gyd yn heiddi yw marwolaeth. Ond mae Iesu'n wahanol. Mae Iesu yn ddibechod. Doedd e ddim yn heiddi marw o gwbl. Heb sôn am y marwolaeth erchyll ni wedi siarad amdano fe. Felly pam? Pam nath e farw? Fyna ni'n dod i'n pwynt ola ni. Roedd y groes yn ddigwyddiad dirprwyol. Pam fod Iesu wedi marw? Be wnaeth Iesu gyflawni ar y groes? Nawr ni weld sawl ateb i'r cwestiwn yna. Ond ar ei lefel symla, yn ein lle ni. Na pam? Dirprwy. Substitute. Yn ein lle ni. Chi'n gweld, i ni angen y groes. I ni angen Crist croeshoeliedig. Pam? Oherwydd ein pechod ni. Mae pawb yn y byd yn sefyll dan gondemniad Duw. Mae pawb yn y byd yn heiddi marwolaeth dan farn Duw. A felly yr un ffordd sydd i gael ein hachub trwy yr arglwydd Iesu Grist. Dyna pam i ni fel Cristnogion di cymryd yr symbol gwarthus, gweidlyd, afiach yma fel ein symbol ni, achos ni'n gwybod dyna o'n ni'n heiddi. A dyna mae e di diodde. A mae e di gwneud hynny yn fy lle i. Yr unig ffordd i ni gael bod yn iawn gyda Duw oedd bod Iesu wedi dod mewn hanes, fod e wedi diodde yn erchyll, fod e wedi diodde yn anheiddiannol fel dirprwy. Dirprwy, substitute. Mae'n air ni'n defnyddio weithiau, siŵr o bod fwy a cyfarwydd heddi pan ni'n siopa yn od iawn, yn dydi? Chi wedi gwneud online shopping? A mae'r person yn cyrraedd y drws, a mae'n dweud wrthych chi, I've got some substitutes for you today. Oh, okay. Beth yw'r substitutes yma? Wel, rhywbeth tebyg ond gwahanol. Weithiau, mae'r substitutes yn rubbish. A ni'n clywed am un person, nath nhw ordro custard powder, a nath nhw gael packet o custard creams. Rwy'n arall di ordro bag o lemons, a di cael lemon-scented washing up liquid. Wel, dyn nhw ddim yn gyffelif ydyn nhw. Wrth gwrs, weithiau, mae'r gwrthwyneb gallu digwydd. Chi'n gallu cadw beth gwell. Weithiau, chi'n gallu ordro packet o minced beef, rad, a cael beef roasting joint enfawr. Waw, jackpot. Iesu yw ein substitute ni. Mae'n debyg i ni. Mae'n debyg i ni. Mae'n ddyn. Mae di dod yn un ohono ni. Ac eto mae'n well ym mhob ffordd. Mae'n berffaith ym mhob ffordd. Mae'n ddyn ac eto mae'n dduw ac ar y groes mae'n cyflwyno ei fywyd yn aberth yn ein lle ni. Ac unwaith eto, ni'n gweld rhyw enghraifft o hynny yn y darlleniad gafon ni. Meddyliwch am Barabbas. Yn rhyfedd iawn, Iesu Barabbas yw ei enw. Yn y carcharor adnabyddus, llofrydd, gwrthryfelwr, un oedd pawb oedd e'n infamous, oedd pobl yn gwybod amdano fe. Oedd e'n eog, oedd ei ddwylo fe'n goch gan waed, a oedd e'n gwybod hynny, oedd pawb yn gwybod hynny, oedd dim cwestiwn. Fe oedd fod i farw ar groes y diwrnod hwnnw. Ond be sy'n digwydd? Mae rhywun yn dod i'w gell, yn agor y cell, dod i fewn, ac yn lle mynd â fe i'w groeshoelio,
yn dweud, ti'n rhydd. Ti'n rhydd. Mae rhywun arall yn mynd i cymryd y le di ar y groes. Groes, di'n ddigwyddiad hanesyddol, erchyll, anheiddiannol, a dirprwyol. Dyma mae Iesu wedi wneud drosoch chi ar y lefel mwyaf syml. Na ni feddwl mwy, fel fi'n gweud, gobeithio yn yr wythnosau sy'n dod, ond bore yma, fi eisiau ni just stopio fan hyn. Eisiau chi feddwl am hyn. Ni'n mynd i ddod at y cymyn mewn moment, meddyliwch am hyn wrth i ni gymryd bara a gwyn. Mae Iesu wir wedi marw. Wedi marw mewn ffordd erchyll. Mae wedi marw mewn ffordd doedd e ddim yn heiddi. Pam? Er mwyn cymryd eich lle chi. Chi'n credu hynny? Chi'n gwybod hynny? Ydych chi'n credu hynny? Chi wedi clywed hynny? Ydych chi wedi rhoi'ch ffydd yn hynny? Er clod iddo fi. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad. Cyn bod ni'n dod at y cymyn. Rhif 59. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghan. Mae'r ail bennill yn dweud hyn. Yng Nghrist ei hun a wisgodd gnawd, llawnder fy niw mewn baban bach oedd yn ddyn go iawn, yn ddyn perffaith. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn maint y gwawd gan wir ei wlad. Nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fodloni llyd yn ef, can sroddwyd arno bob un bai. Yn angau Crist, mae mywyd i. Nw'n ni sefyll i ganu.
ni'n dod at fwrdd y cymyn ac dechreuon ni bore mae'n meddwl am symbolau. A beth sydd yn ni fan hyn yw symbolau eraill. Bara a gwyn yn cynrychioli corff a gwaed yr arglwydd Iesu Grist. Mae dyn ni rhywbeth hanesyddol fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist, y nos Brydachwyd yn cymryd bara a gwyn ac yn rhoi i'w ddisgyblion. Mae'r apostol Paul, nawn ni ddarllen mewn munud, yn dweud bod hynny wedi cael ei draddodi iddo fe a fe'n traddodi'r peth ymlaen. Dyma mae pobl yr arglwydd wedi wneud dros y canrifoedd. Mae'n symbol erchyll mewn ffordd. Bod ni'n cymryd darn o fara ac wrth fwyta fe fel petai'n bwyta corff Iesu ac yn anyfed y ddiod yma ac fel petai'n yfed i waed chi'n cofio oedd rai o ddisgyblion Iesu neu rai oedd di bod yn ei ddilyn yn ei adael pan wnaethon nhw glywed y syniad yma. A oedd y syniad yn rhy ychafu iddyn nhw. Mae'n rhywbeth erchyll fan hyn. Pam? Achos oedd marwolaeth yr arglwydd yn erchyll. Nath ei gorff gael ei dorri, nath ei waed cael ei dywallt. A ni wedi clywed bod hynny gyd yn anheiddiannol. Bod wedi dewis hyn. Oedd e'n gwybod yn noson cyn, mae dyma oedd yn mynd i ddigwydd. Dyma pam y daeth e. Ond mae'n rhoi. Mae'n dweud wrth i ddisgyblion, cymerwch, bwytewch, yfwch. Fi'n rhoi hyn i chi. Fi'n gwneud hyn eich mwyn chi. Fi'n marw ac yn rhoi fy mywyd i droso chi. Felly bore yma, wrth i ni gymryd, symbol sydd dyn ni fan hyn. Iawn, does yna ddim rhyw magic yn digwydd. Dyw'r bara ddim yn troi mewn i gorff Iesu. Dyw'r gwyn neu'r ddiod ddim yn troi mewn i waed. Ond wrth i ni yfed, wrth i ni fwyta, wrth i ni dderbyn mewn ffydd, i ni'n ysbrydol yn derbyn Iesu. Ni'n derbyn yr hyn mae'r symbolau'n pwyntio ato fe, sef Crist ei hun. A felly bore yma, os chi'n Gristion, dim ots os ych chi'n ymweld â ni, ddim yn aelod o'r eglwys yma, cymerwch a derbyniwch yn ddiolchgar i'r arglwydd Iesu. Os ych chi ddim yn Gristion bore yma, os ych chi wedi bod yn gwrando bore yma a chi'n ymwybodol na, fi'n gwybod y pethau yma, ond fi ddim eto wedi rhoi'n ffydd i yng Nghrist, ni'n gofyn i chi beidio cymryd. Wneith e ddim lles i chi. Dyw just bita gyfer ddim yn eich achub chi. Be sy'n mynd eich achub chi yw yr arglwydd Iesu. Felly, nawr, beth am yn y munudau nesaf yma? Myfyrio, meddwl am y groes, meddwl am yr hyn i chi wedi glywed. Na just nodi, mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly peidiwch gadael i hynny fod yn rwystyr i chi. Mae Rodri'n mynd i ddod i roi diolch am y bara a'r gwyn. Nawn ni ddosbarthu, ond os newch chi gadw y ddau, a nawn ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch Rod. Ni weddio. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod ni'n delio bore yma gyda reality, nid symbolau yn unig, ond bod Crist yn berson hanesyddol, bod ei farwolaeth yn ddigwyddiad hanesyddol. Hefyd ni'n diolch i ti bod y groes yn dweud beth yw'r reality am ein cyflwr ni. Yn dweud beth yw'r reality am dy sancteiddrwydd di. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti bod ffordd gyda ni, fel Barabas, yn euog, yn heiddi marwolaeth, yn heiddi dy lyd ath farn di, ond bod Crist wrth farw ar y groes yn agor drws
cell ni, yn datod rhwyme, yn pechod ni, a bod ni'n cael bod yn rhydd. O Arglwydd, helpa ni nid yn unig i weld, nid yn unig i glywed, na Arglwydd ro nerth i ni, a gras i ni gredu, ac i roi'n bywydau yn llwyr i'r un a throi fywyd ein mwyn ni. O Dduw, ti'n heiddi y cyfan oll, a ni'n gweddio nawr wrth ni gymryd o'r symbolau hyn. Bydde'r reality Crist, y trwy'r ysbryd glân, yn fyw yno ni, yn gorlifo yno ni, a bod y cyfan i'n wneud Arglwydd, yr clod y mawl, i'r un nath farw fel yr un mwyaf tlawd, fel bod ni'n cael ei gyfoeth e. O Arglwydd, mae'r ygain o Crist nawr wrth ni gymryd yr elfennau yma, a mae'r ygain o Crist yn y bywydau ni. Heddi, wythnos yma gweddill yn bywydau ni, a byddai'r cyfan mwyn clod y mawl i'r Arglwydd Iesu Grist ei hun. Amen. Apostol Paul yn dweud y geiriau hyn. Fe dderbyniais i oddi wrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r Arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gydwch ni fwyta'r bara gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper.
gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn, bob tro yr yfwchydd, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Rydych ni yfed gyda'n gilydd. O arglwydd yn Duw wrth i ni gymryd y bara yma sydd wedi dorri, ac wrth i ni torri hyd yn oed yn fwy rhwng ein danedd ni, ac wrth i ni gymryd y ddiod sir yna, ni'n cael yn atgoffa o ie'r dioddefaint nath yr arglwydd Iesu ei brofi. Ei gorff yn cael ei rwygo, ei waed yn llifo, o'i ddwylo, o'i draed, o'i ben, o'i gefn, o'r twll nath y weiwffon yn ei ochr e. Dad, ni'n diolch i ti am hyn, fod wedi bod yn fodlon dioddau hynny ein mwyn ni. Ond arglwydd i cymaint fwy, i ni'n diolch bod Iesu wedi cymryd ein pechod ni. Wedi cymryd y gosb ro'n ni'n ei heiddi. Ni'n diolch bod wedi sefyll yn ein lle ni. A ni'n diolch bod wedi cael ei dderbyn. A mae nid y groes yw'r diwedd, ond ar y trydydd dydd fod na fedd gwag, fod yr atgyfodiad wedi digwydd yn brawf, fod Crist a'i aberth yn ddigonol a wedi ei derbyn yn ein lle ni. Dad, derbyn nawr ein mawl ni am diolch, ti sy'n heiddi'r cwbl ac arglwydd a wneud i barhau i weithio yng nghalonnau pob un ohono ni yma'r bore yma. E'r clod i enw di. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen rhif 14 yn yr atodiad. Dy farwolaeth a gyhoeddwn gyda'n gilydd beth folianwn, yn lle cofio ein holl feie ei anghofio am nes tithau. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
nawr, byddai ni ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth.